Bonsoir et bienvenue dans Veillée de sagesse. Ici la nuit murmure des pensées calmes, des mots anciens, des réflexions douces, des fragments de sagesse. Prenez une grande inspiration. Laissez vos pensées ralentir et permettez à votre esprit de se reposer. La veillée commence. Tu es là et moi aussi. Peut-être que tu es déjà allongé. Dans le calme d'une pièce tiède, les draps encore un peu frais contre ta peau. Peut-être que les bruits du jour s'éloignent doucement, comme un train quittant une gare invisible. Comment s'est passée ta journée? A-t-elle été légère ou un peu lourde à porter? Dans tous les cas, sache que maintenant tu n'as plus besoin de rien porter. Ce moment est à toi. Rien à prouver, rien à faire. Juste écouter. Je suis ici pour te souffler quelques mots anciens, des graines de sagesse déposées au creux de ta nuit. Ce soir, nous allons voyager ensemble. Un voyage intérieur, pas avec les pieds, mais avec le cœur. Un chemin vers la liberté, la paix, l'amour de soi. Et si ta transformation intérieure passait par des vérités inconfortables que personne ne t'a jamais dites, des vérités simples, mais qu'on évite, parce qu'elles dérangent, parce qu'elles réveillent, parce qu'elles guérissent aussi si on les laisse entrer. Tu sais, les mots sont des sortilèges. Imagine un enfant. Il a peut-être 7 ou 8 ans. Il dessine concentré sur un coin de table. Il prend son temps, il s'applique. Il pense que c'est beau. Il tend fièrement sa feuille à un adulte. Et là, sans le vouloir, l'adulte dit « Tu aurais pu faire mieux. Ce n'est pas méchant. C'est presque banal. » Mais dans ce petit cœur, quelque chose se fige. Il entend « Je ne suis pas assez. Un sort vient d'être lancé. » Ce n'était qu'un mot. Mais ce mot devient une cicatrice. Et ces cicatrices-là, on les porte longtemps. Parfois, toute une vie. C'est pourquoi un principe ancien venu des sages Toltèques nous murmure doucement que ta parole soit impeccable. Cela veut dire « Ne te blesse pas avec ce que tu dis. Ne blesse pas les autres non plus. » Les mots peuvent guérir, mais ils peuvent aussi enfermer, trahir, salir, sans qu'on s'en rende compte. Un jour, j'ai passé une soirée entière à ruminer une seule phrase dite par un collègue. Tu ne comprends jamais du premier coup. Elle s'est imprimée dans mon ventre. J'ai douté. J'ai replié mes ailes. Et puis j'ai compris ce n'était pas mon sort. C'était le sien. Je pouvais choisir de ne pas l'accepter. Et toi, est-ce qu'il y a des mots qu'on t'a dit et qui sont restés coincés en toi comme des éclats de verre? Ce soir, tu peux les poser, les laisser partir. Et demain, peut-être que toi aussi, tu diras un mot qui soigne. À quelqu'un. Ou à toi-même. Il y a autre chose de difficile, mais de libérateur. Ne prends rien personnellement. Oui, je sais. Quand quelqu'un te rejette, t'ignore, te blesse. Comment ne pas le prendre pour toi? Mais voilà le secret, chaque personne vit dans son propre rêve. Quand quelqu'un parle, il parle surtout de lui-même. Ses blessures, ses peurs, son passé. Un jour, une femme m'a dit « Je déteste les gens trop calmes. On dirait qu'ils cachent quelque chose. » Moi, je suis calme, très souvent. Et cette phrase m'a poursuivie. Mais elle ne parlait pas de moi. Elle parlait de ce qu'elle ressent face au silence. Elle projetait. Et moi, j'ai appris à ne pas ramasser cette projection comme si c'était mon reflet. Quand on prend tout personnellement, on devient l'otage du regard de l'autre. Mais si tu laisses passer, si tu respires, tu restes libre. Libre de ne pas réagir. Libre de ne pas croire à ce que l'on te colle sur le front. Ce soir, je te laisse avec ça. 2 graines seulement, les mots que tu dis et les mots que tu choisis de ne pas absorber. Ils ont le pouvoir de t'enchaîner ou de te libérer. Parfois, les vérités les plus simples sont celles qu'on oublie. On les entend, mais on ne les écoute pas. On les connaît, mais on ne les vit pas. Ce soir, je voudrais te rappeler quelque chose d'essentiel. Tu es libre. Libre de croire ce que tu veux. Libre de désapprendre ce qu'on t'a répété depuis l'enfance. Libre de recommencer. Mais la liberté intérieure commence par un choix.
Un choix silencieux intime, presque invisible. Celui de ne plus être esclave de la parole des autres, ni même de ta propre voix intérieure quand elle te juge, quand elle te diminue. Imagine-toi un instant au bord d'un lac. L'eau est calme, très calme. Chaque pensée est comme une pierre que tu pourrais y jeter. Certaines font beaucoup d'éclaboussures, d'autres glissent sans bruit. Mais si tu arrêtes de lancer, si tu regardes simplement, alors l'eau redevient miroir. Et dans ce miroir, tu vois ton visage, tel qu'il est, sans distorsion. Ne crois pas tout ce que tu penses. Tu m'as bien entendu. Ne crois pas tout ce que tu penses. Parce que parfois tes pensées ne sont pas les tiennes. Elles viennent d'ailleurs. D'un parent, d'un professeur, d'une blessure ancienne. Elles se sont installées comme si elles t'appartenaient. Mais tu as le droit de les remettre en question. Tu as le droit de leur dire non. Il y a eu un jour où je me suis surpris à penser « Je n'ai pas le droit de me reposer. Je dois être utile. » Et cette phrase, je ne savais même pas d'où elle venait. J'avais grandi avec. Mais quand je l'ai regardée en face, j'ai compris qu'elle me rendait dur envers moi-même. Elle n'était plus nécessaire. Alors je l'ai laissée partir. Est-ce qu'il y a une phrase que tu répètes souvent sans l'avoir choisie ? Ce soir, tu peux l'écouter autrement. Tu peux t'en détacher doucement, sans violence. Juste, comme on souffle une poussière sur une étagère. Maintenant, approche un peu. Il y a une autre vérité que j'aimerais te partager. Elle est simple, mais elle demande du courage. Dis ce que tu veux dire et fais ce que tu dis. Il ne s'agit pas ici de perfection. Il ne s'agit pas d'être irréprochable ou rigide. Il s'agit d'alignement. Quand tes mots correspondent à tes actes, quelque chose se calme en toi. Un apaisement profond, presque imperceptible, mais puissant. Il y a quelques années, je disais souvent « Je vais mieux dormir, je vais moins me stresser, je vais prendre soin de moi ». Mais mes actes racontaient autre chose. Je restais tard devant des écrans. Je disais oui alors que je voulais dire non. Et cette incohérence me vidait. Un soir, j'ai fait un choix. Un petit choix. Éteindre mon téléphone 1 heure plus tôt. Juste ça. Et j'ai tenu ma parole. Ce n'était pas héroïque. Mais c'était vrai. Et je me suis senti entier. Tu n'as pas besoin de promesses grandioses. Tu as juste besoin de petites vérités vécues, jour après jour. Une parole tenue même minuscule peut te réconcilier avec toi-même. Ce soir, demande-toi quelle est la plus petite vérité que je peux vivre demain. Pas pour impressionner, pas pour réussir, mais pour te respecter, te retrouver. Voilà. Les vérités sont comme des pierres chaudes dans la main. Elles ne brillent pas toujours, mais elles réchauffent. Si tu veux, je peux continuer. Il reste encore des mots à murmurer, des reflets à regarder ensemble. Tu es toujours là. Peut-être que ton souffle s'est ralenti. Peut-être que tes pensées se sont adoucies. Ou peut-être qu'il reste encore en toi des tensions invisibles, comme de petits nœuds sous la peau. Ce n'est pas grave. Rien ne presse. Nous avons toute la nuit pour poser les pierres du calme. Laisse-moi te parler d'un piège subtil, un piège qu'on ne voit presque jamais venir. Celui de supposer. Quand nous ne savons pas, nous inventons. Quand une personne tarde à répondre, nous imaginons qu'elle nous oublie. Quand quelqu'un change de ton, nous croyons qu'il nous en veut. Et ces suppositions deviennent des réalités dans notre esprit. Des vérités fabriquées qui nous blessent pour rien. Un jour, j'ai croisé un ami dans la rue. Je l'ai salué. Il ne m'a pas répondu. Pas d'un regard. Pas un sourire. Pendant 2 jours, j'ai ressassé. Je l'ai peut-être vexé. Il m'en veut sûrement. Puis j'ai appris qu'il avait simplement perdu ses lunettes et qu'il ne m'avait pas vu. Voilà, 2 jours de peine. Pour rien. Juste parce que j'avais supposé. La vérité, c'est qu'on préfère une mauvaise explication inventée à l'inconfort de ne pas savoir. Mais ne pas savoir, ce n'est pas un danger. C'est un espace. Un espace dans lequel on peut respirer. Alors si tu veux vivre plus léger, demande. Pose des questions. Clarifie. Et si tu ne peux pas demander, choisis de ne pas imaginer. Dis-toi, je ne sais pas.
Et c'est ok. Tu verras. Cela libère une place précieuse en toi. Parlons maintenant d'un autre trésor, la bienveillance envers soi-même. Cela peut sembler banal, mais c'est l'une des choses les plus rares que je connaisse. On apprend très tôt à être dur, exigeant, compétitif, mais très peu à s'accueillir, à se consoler, à se pardonner. Et pourtant, sans cette tendresse envers soi, tout devient plus froid. Même les victoires sonnent creux. Même les réussites ne suffisent jamais. Un jour, après avoir commis une erreur dans mon travail, j'ai passé la nuit à me critiquer mentalement. Chaque pensée était une gifle. Et au petit matin, je me suis dit, et si je parlais à mon esprit, comme je parlerais à un ami? Alors j'ai essayé. J'ai dit doucement à moi-même, tu as fait de ton mieux avec ce que tu savais, et tu peux apprendre. Je t'assure, ce n'était pas magique, mais quelque chose s'est détendu en moi, comme si une part oubliée avait enfin été entendue. Essaie. Quand tu fais une erreur, ou que tu es fatigué, ou que tu as peur, parle-toi doucement. Pas pour te flatter, pas pour fuir, mais pour rester entier, humain. Ce soir, tu peux t'offrir cette tendresse. Tu peux rien qu'un instant te prendre dans les bras avec l'esprit et te dire « je fais de mon mieux ». Et cela suffit pour ce soir. Il y a tant de guérison dans cette simple phrase. On avance si tu veux. Il reste encore quelques pas à faire dans le noir apaisant de cette veillée. Parfois, ce ne sont pas les grandes douleurs qui nous usent, ce sont les petites. Celles qui reviennent jour après jour, comme une goutte d'eau au même endroit. Un mot sec, une attente non comblée, une comparaison furtive. Et peu à peu, sans qu'on s'en rende compte, on se retire de soi-même. On devient l'ombre de son propre cœur. Mais cette distance peut se raccourcir. Pas avec des efforts brutaux, pas avec des discours motivants, mais avec une chose plus subtile, l'honnêteté tendre. Être honnête avec soi-même, ce n'est pas se juger. C'est se regarder sans détour, mais avec douceur. Comme on regarde un enfant qui pleure sans comprendre pourquoi. Il m'est arrivé de sourire en public, alors qu'en moi, tout s'effondrait. Et le plus dur, ce n'était pas de faire semblant. C'était de me convaincre que tout allait bien, par peur d'écouter la vraie réponse, par peur de ce que je ressentais. Mais un soir, dans le silence, j'ai simplement murmuré « Je suis fatigué et j'ai peur ». Et rien que ça m'a apaisé, car la vérité intérieure n'a pas besoin de solution immédiate. Elle a juste besoin d'être accueillie. Et toi, en ce moment, que te caches-tu à toi-même? Pas pour fuir, pas par faiblesse, mais parce que c'est parfois plus facile ainsi. Ce soir, tu peux t'offrir cet espace, celui de dire en silence « Je me sens comme ceci », et c'est ok. Tu verras. La nuit, c'est entendre ce que le jour ne comprend pas. Et puis, il y a une autre chose, une chose qu'on oublie souvent. Tu n'as pas besoin d'avoir toujours raison. Cela semble banal, mais si tu y réfléchis, combien de tensions viennent du fait qu'on ne supporte pas de lâcher une idée, un argument, une position? Comme si admettre une erreur était une forme de mort. Comme si dire « tu as raison » revenait à disparaître un peu. Mais non, reconnaître qu'on s'est trompé, ce n'est pas se diminuer, c'est s'ouvrir. Un jour, dans une conversation anodine, quelqu'un m'a corrigé sur un détail. Ma première impulsion fut la défense. Non, je suis sûr. Puis, j'ai vu son regard. Il n'y avait ni défi, ni malveillance. Juste une autre perspective. Alors j'ai écouté. Et j'ai dit « Tu as raison ». Je ne savais pas. C'était simple. Et j'ai senti une paix étrange m'envahir. Comme si pour une fois, je m'étais débarrassé du besoin d'avoir raison. Et cela m'a libéré d'un poids que je portais sans le savoir. Ce besoin de contrôler, d'être le plus juste, le plus fort, le plus cohérent. Il fatigue, il enferme. Ce soir, tu peux relâcher ça. Tu n'as pas besoin d'avoir le dernier mot. Tu n'as même pas besoin d'avoir le mot du tout. Tu peux juste être là. Dans ce silence, dans cette nuit, il n'y a pas de performance. Juste une présence, la tienne. Tu vois,
Ces petites vérités sont comme des cailloux qu'on retire un à un de ses poches. On croyait qu'ils faisaient partie de nous. Mais en les posant, on se sent plus léger. Si tu veux, on continue encore un peu. Je suis là. Et toi aussi. Il existe en chacun de nous une fatigue que le sommeil ne guérit pas. Une lassitude plus ancienne. Comme une brume qui s'accroche à l'âme même quand le corps se repose. C'est la fatigue de se trahir, de faire semblant, de sourire alors qu'on voudrait pleurer, de dire oui quand tout en soi crie non, de rester là, où l'on ne se reconnaît plus. Pendant longtemps, je croyais que c'était ça, la vie d'adulte. S'adapter, faire ce qu'on attend de toi, se taire quand ça pique. Et puis j'ai vu des regards éteints, des gestes mécaniques, des journées qui se répètent comme un mauvais rêve. Et j'ai compris que cette forme de sagesse n'en était pas une. C'était une forme lente d'oubli de soi. Tu n'as pas été créé pour t'éteindre. Tu n'as pas été façonné pour t'effacer. Alors parfois il faut oser une rupture. Pas une rébellion extérieure, mais un retour discret à ce que ton cœur murmure depuis longtemps. Il y a des choix minuscules qui changent tout. Dire non doucement, partir sans bruit, s'écouter sans justification. Et même si cela dérange, même si cela trouble l'ordre des choses, tu as le droit d'exister autrement. Tu n'as pas besoin de permission pour être vrai. Tu n'as pas besoin d'excuses pour être fidèle à ce que tu ressens. Ce n'est pas de l'égoïsme, c'est de l'honnêteté. Et l'honnêteté profonde est l'un des plus beaux cadeaux qu'on puisse se faire et faire aux autres. Un jour, j'ai dit à quelqu'un « Je ne peux plus continuer comme ça. Même si ça te déçoit, je choisis de rester fidèle à ce que je sens. » Ce fut douloureux. Oui, mais aussi libérateur. Car j'ai enfin cessé de me quitter pour rester dans un rôle. Et toi, y a-t-il un rôle que tu joues trop bien? Une attente que tu continues de remplir, même si elle ne t'appartient plus? Ce soir, tu peux t'en approcher doucement. Pas pour tout bouleverser, mais juste pour regarder, pour nommer. Parfois simplement dire à soi-même « je n'en peux plus ». C'est déjà un pas vers la lumière. Et puis il y a cette autre chose toute simple, mais que l'on oublie. Tu n'as pas besoin d'être aimé de tout le monde. Tu peux être respecté, admiré, toléré, mais aimé profondément sincèrement. Cela ne peut venir que d'un petit nombre. Et c'est normal, car l'amour vrai n'a pas besoin d'être universel. Il a besoin d'être juste, juste pour toi, juste au bon endroit. Tu ne plairas pas à tous, et ce n'est pas un échec. C'est une libération. Un jour, j'ai réalisé que certaines personnes m'aimeraient seulement si je restais dans une version d'eux. Une version silencieuse, pratique, prévisible. Mais je ne suis pas cette version. Et en sortant du cadre, j'ai vu tomber certaines mains. Mais d'autres se sont tendues. Des mains vraies, des regards qui ne demandent rien d'autre que ma présence réelle. Et toi, combien de parts de toi as-tu enfermé pour rester aimé? Combien de fois as-tu rétréci ton feu pour ne pas éblouir? Ce soir, je veux que tu te rappelles ceci. Tu n'as pas à briller pour tous. Tu n'as qu'à être vrai. Pour ceux qui voient avec le cœur. On peut continuer si tu veux. Il y a encore tant de douceur à effleurer, tant de silence à écouter. Il y a une chose étrange que beaucoup de gens croient sans jamais l'avoir décidé consciemment. Ils croient qu'il faut mériter le repos. Comme si la paix devait se gagner, comme si la douceur était une récompense et non un droit. Mais tu n'as pas besoin de souffrir pour avoir le droit de souffler. Tu n'as pas besoin d'en faire plus pour t'autoriser à t'arrêter. La nature ne se demande pas si elle a le droit de s'endormir en hiver. Elle le fait, parce que c'est le rythme, parce que c'est juste. Toi aussi tu as un rythme, et peut-être que ce soir tu peux commencer à lui faire confiance. Peut-être que ce soir, tu peux cesser d'être en guerre contre ta propre fatigue. Un jour, j'ai vu un ami pleurer sans bruit. Il m'a dit « j'en peux plus », mais je n'ai pas le droit de m'écrouler. Et cette phrase m'a brisé le cœur. Car en voulant tenir, il se perdait. Alors je lui ai murmuré « et si tomber un peu, ce n'était pas faillir, mais simplement respirer autrement ». Il m'a regardé, et pour la première fois depuis longtemps, il a fermé les yeux sans peur. Ce soir, si tu es fatigué, tu as le droit de le dire.
Tu as le droit de ne rien porter. Tu as le droit de t'effondrer un instant dans ce moment qui ne juge pas. Et s'il reste en toi des choses non dites, des douleurs anciennes que tu caches si bien, sache que ce silence t'entend, même sans les mots. Tu peux tout déposer ici. Il n'y a pas de formulaire à remplir, pas de preuve à donner. Juste un soupir peut suffire. Il y a aussi cette illusion qu'on appelle le temps. Combien de fois te dis-tu que tu es en retard, que tu devrais déjà avoir fait ceci, compris cela, atteint ceci. Mais selon quelle horloge? Selon quel calendrier invisible qu'on suit sans jamais l'avoir choisi? Ce soir, je veux que tu te rappelles que rien ne presse. La fleur n'ouvre pas ses pétales, parce que l'arbre d'à côté l'a déjà fait. Elle suit son propre soleil. Et toi aussi, tu as le tien. Tu n'as pas besoin d'aller plus vite. Tu n'as pas besoin de te comparer. Tu n'as pas besoin d'être à la hauteur de quelque chose d'extérieur. Tu avances. Même si c'est lent, même si ça vacille. Tu avances. Et chaque pas que tu fais dans l'invisible compte plus que ce que tu crois. Un jour, en regardant la mer, j'ai compris que même les vagues les plus douces atteignent le rivage. Elles n'ont pas besoin de fracas pour exister. Elles sont là, présentes, constantes, fidèles. Et toi aussi, tu peux être comme ces vagues. Tu peux vivre sans bruit. Tu peux cheminer sans preuve. Le monde ne voit pas toujours ceux qui marchent doucement, mais le monde a besoin d'eux. Alors si ce soir tu es de ceux-là, sache que ta lenteur est une forme de lumière, une sagesse discrète. Il reste encore des couches à effleurer, des vérités à cueillir dans l'ombre. Si tu veux, on peut continuer ensemble. As-tu déjà remarqué à quel point nous sommes souvent durs avec notre passé? On y repense. On se juge. On se dit « j'aurais dû »,« je n'aurais pas dû ». Et chaque souvenir devient un tribunal où l'on est à la fois l'accusé et le juge. Mais tu sais, tu as fait ce que tu as pu, avec ce que tu savais à l'époque, avec ce que tu étais, avec la peur, l'amour, les manques, les élans confus que tu portais alors. Et si ce soir, tu cessais le procès, et si tu regardais ton passé, non plus comme une faute, mais comme un chemin imparfait, certes, mais sincère. Un jour, j'ai relu une vieille lettre que j'avais écrite dans une période trouble. Elle était maladroite, trop chargée, trop émotive. Et pendant quelques secondes, j'ai eu honte. Puis, j'ai souri, parce que ce que j'y voyais, ce n'était pas une erreur. C'était un moi qui essayait, un moi qui tombait, qui cherchait, qui aimait mal, mais qui aimait quand même. Peut-être qu'il est temps de regarder ton passé avec la même tendresse, de lui dire « merci de m'avoir amené ici », sans effacer, sans nier, juste en accueillant. Le passé ne demande pas qu'on le change, il demande qu'on l'embrasse, comme on serre dans ses bras un vieil ami qu'on a enfin cessé de blâmer. Et puis, il y a cette autre vérité plus discrète encore. Tu n'as pas besoin de tout comprendre pour avancer. On nous a appris à chercher des raisons, des explications, des causes, des logiques, comme si chaque émotion devait avoir sa preuve, comme si chaque doute devait être résolu pour qu'on puisse faire un pas de plus. Mais parfois, ce n'est pas le savoir qui guérit, c'est le simple fait d'être là, présent, dans le flou, dans l'inconfort, dans l'incertitude, et d'y rester sans fuir. Un jour, j'ai traversé une période que je ne comprenais pas. Tout allait bien autour de moi en apparence. Mais à l'intérieur, c'était vide. Un silence inquiet, une attente floue. J'ai tenté d'analyser, de rationaliser, de relier les points. Mais rien ne tenait debout. Alors, j'ai arrêté. J'ai cessé de comprendre. Et j'ai commencé à respirer dans ce vide, à vivre malgré le manque d'explication. Et lentement, la lumière est revenue. Non pas comme une réponse, mais comme une présence. Ce soir, si tu ne comprends pas tout, ce n'est pas grave. Tu n'as pas besoin de tout décoder. Tu n'as pas besoin de tout maîtriser. Tu peux simplement sentir, être là, laisser les choses se déposer sans les nommer.
Et dans cet espace sans solution, une vérité plus vaste t'attend. Une paix qui ne vient pas de la clarté, mais de la confiance. Nous allons continuer ensemble, si tu le veux. Je suis encore là. Et la nuit n'a pas dit son dernier mot. Il y a dans chaque vie des choses qu'on garde trop longtemps. Des relations, des objets, des promesses, des habitudes. On les garde parce qu'elles ont fait partie de nous. Parce qu'elles ont eu un sens un jour. Et même quand ce sens s'efface, on continue. Par loyauté, par peur, par inertie. Mais tout ce qui commence a aussi le droit de finir. Et certaines fins ne sont pas des échecs. Elles sont des passages, des respirations nouvelles. Un jour, j'ai retrouvé dans une boîte un vieux carnet. Il contenait des rêves anciens, des projets que je n'ai jamais réalisés. Et en le lisant, j'ai senti un mélange étrange, un peu de nostalgie, un peu de tristesse, mais surtout un immense soulagement. Parce que ces rêves n'étaient plus les miens. Ils l'avaient été. Et c'était beau. Mais aujourd'hui, je pouvais les laisser partir. Ce soir, je te pose une question silencieuse. Qu'est-ce que tu continues de porter alors que cela ne te nourrit plus? Y a-t-il un engagement, une idée, une image de toi-même que tu pourrais remercier, puis déposer? Pas dans la colère, pas dans le rejet, mais dans une forme douce de gratitude. Lâcher prise, ce n'est pas abandonner. C'est reconnaître que certaines choses ont donné tout ce qu'elles avaient à donner. Et qu'en les libérant, tu te libères, toi aussi. Il y a aussi un attachement plus subtil encore. Celui que nous avons à notre propre souffrance. Cela peut paraître étrange, presque choquant. Mais parfois une douleur devient si familière qu'on finit par s'y accrocher. Elle devient une identité, une histoire qu'on raconte, une façon d'exister. Et la peur de guérir, c'est parfois la peur de ne plus savoir qui l'on est sans cette douleur. Un jour, une femme m'a dit « Je ne sais pas qui je serais sans cette peine. Elle m'accompagne depuis si longtemps, et je l'ai comprise. Parce que guérir, c'est aussi faire un deuil, celui de l'ancien soi, celui du récit qu'on a tenu pendant des années. Mais guérir ne veut pas dire oublier. Guérir, c'est transformer. C'est faire de cette peine un sol fertile au lieu d'un marécage. Ce soir, peut-être que tu peux simplement dire à cette douleur « Je te vois, je te respecte, mais je ne suis pas toi. » Et petit à petit, elle desserrera ses bras. Rappelle-toi, tu n'es pas obligé de rester la personne que tu as été pour survivre. Tu peux devenir autre, même si tu ne sais pas encore qui, même si ça fait peur. L'inconnu n'est pas toujours une menace, c'est souvent une promesse. On est encore loin de la fin, et pourtant si proche de quelque chose de vrai. Si tu veux, je t'accompagnerai encore un peu plus loin. Il y a des moments dans la vie où tout semble flou, où tu avances sans savoir si c'est dans la bonne direction, où tu fais des choix sans certitude, où tu ressens quelque chose mais tu ne sais pas si tu peux t'y fier. Et dans ces moments-là, tu pourrais chercher des réponses dehors, demander des avis, des conseils, des validations. Mais plus tu cherches à l'extérieur, plus tu t'éloignes de ce lieu discret en toi, celui qui murmure toujours, même quand tu ne l'écoutes plus. Ce lieu, c'est ta boussole. Ce n'est pas la voix la plus forte, mais c'est la plus fidèle. Un jour, j'ai dû prendre une décision qui ne plaisait à personne, ni à mes proches, ni à ceux que je respectais. Mais en moi, il y avait un calme étrange, comme si malgré la peur, quelque chose disait « c'est par là ». Alors j'y suis allé, et ce n'était pas facile, mais c'était juste, juste pour moi. La confiance en soi ne se construit pas avec des victoires. Elle se tisse lentement à chaque fois que tu te respectes, même en silence. À chaque fois que tu choisis ce qui t'honore, même si cela déplaît. Et toi, quand as-tu été fidèle à toi-même pour la dernière fois? Pas pour prouver quelque chose, pas pour gagner, juste pour rester en accord avec ce que tu ressens profondément. La fidélité envers soi, c'est peut-être ça la vraie confiance. Il y a une autre chose que je veux te partager ce soir. Elle est discrète mais essentielle, tu as le droit de changer. Tu n'es pas tenu d'être la même personne que celle d'hier.
Tu n'as pas à correspondre à une image figée de toi. Tu peux évoluer doucement, étrangement, comme un arbre qui prend une nouvelle direction sans prévenir. Et même si certaines personnes ne comprennent pas, ce n'est pas grave. Ton changement n'a pas besoin d'être compris. Il a juste besoin d'être vrai. On dit parfois « tu as changé » comme si c'était une accusation. Mais changer, c'est vivre. C'est reconnaître que ce qui t'allait autrefois ne te va plus. C'est oser quitter une forme pour en trouver une autre plus proche de ce que tu deviens. Un jour, j'ai regardé une vieille photo de moi. Je ne me reconnaissais pas. Pas à cause du visage, mais à cause de l'énergie. J'ai murmuré « Merci pour ce que tu as porté, mais maintenant je vais ailleurs. » Et ce fut doux, comme un adieu paisible à une version de moi-même. Ce soir, si tu sens en toi un frémissement, une envie nouvelle, même vague, écoute-la. Même si tu ne sais pas encore où cela mène. C'est peut-être le début de quelque chose qui n'a pas encore de nom, mais qui a déjà une place. Tu peux changer, tu peux te choisir, tu peux t'honorer. Et je serai encore là si tu veux continuer. La veillée est longue, mais douce. Restez là, pas pour réfléchir, pas pour avancer, pas pour produire, juste pour être. Tu vois, c'est étrange, mais cette présence simple est devenue rare. On croit qu'exister, c'est être en mouvement, faire répondre, organiser. Mais parfois, le simple fait de respirer en conscience est un acte révolutionnaire. Et si ce soir, tu n'avais rien d'autre à faire qu'habiter ton propre souffle, et si cela suffisait, et si pour quelques minutes, tu te laissais exister, sans rôle, sans attente, sans condition. Un jour, j'ai passé 1 heure entière, allongé sur le sol, sans musique, sans téléphone, sans distraction. Au début, c'était inconfortable. Mon esprit cherchait quoi faire. Puis, peu à peu, le corps a trouvé sa place. Le mental s'est assoupi. Et j'ai eu cette étrange sensation de revenir chez moi. Pas dans une maison, mais dans moi-même. Être là, simplement. C'est peut-être la chose la plus puissante qu'on puisse s'offrir. Car c'est là que tu retrouves tes propres rythmes. Là que tu entends les parties de toi qui chuchotent trop bas pour les journées pressées. Là que tu guéris sans faire exprès. Et toi, quand as-tu été là vraiment pour toi sans but, sans jugement, sans masque? Tu peux essayer maintenant. Fermer un peu les yeux, sentir ta respiration et rester juste ça. Je suis encore là et je veux te parler de quelque chose d'autre. Quelque chose qu'on confond souvent avec la faiblesse. La vulnérabilité. On t'a peut-être appris que montrer tes émotions, c'est dangereux. Qu'il faut rester solide, digne, indifférent. Mais la vérité, c'est que tout ce qui est vivant ressent. Et tout ce qui est vrai peut trembler. La vulnérabilité n'est pas un défaut. C'est une ouverture. Une manière d'aimer sans armure. De se montrer sans garantie. De dire « voilà ce que je suis, même si cela me coûte ». Et cela demande un courage immense. Un jour, j'ai osé dire à quelqu'un « j'ai peur de te perdre ». J'avais honte presque. Mais dans ses yeux, j'ai vu une tendresse que je n'aurais jamais connue sans cette phrase. Et même si cette relation n'a pas duré, ce moment-là est resté. Comme un éclat de vérité pure. Ce soir, tu peux baisser un peu les armes. Tu peux cesser de faire semblant que tout va bien. Tu peux t'avouer à toi-même. Là, je me sens fragile. Et tu verras, ce n'est pas une chute. C'est un retour. Il y a tant de beauté dans ce qui tremble doucement. Alors si tu veux, on continue. Encore quelques pas ensemble. Encore quelques murmures dans la nuit. Il y a quelque chose de très doux dans l'acte de ralentir. Pas seulement le corps, mais l'âme. Ralentir pour que l'intérieur te rattrape. Ralentir pour que la vie enfin puisse te rejoindre. On pense parfois qu'on est perdu. Mais en réalité, c'est souvent qu'on est juste allé trop vite. Trop loin de soi, trop loin de ce qui est essentiel. Alors ce soir, tu peux t'arrêter un instant. Pas pour te punir, pas pour te corriger, juste pour te retrouver. Imagine un sentier en forêt. Tu marches depuis longtemps. Et soudain, tu ne sais plus très bien pourquoi tu marches.
Alors tu t'assieds, tu écoutes, et tu entends des choses que tu n'avais pas remarquées, le vent dans les feuilles, le bruit de tes propres pas, ton souffle. C'est ça, revenir à soi. Parfois, revenir à soi, c'est simplement respirer sans rien attendre. C'est sentir le contact du drap contre la peau, le silence entre deux pensées, le poids des paupières qui se ferment à moitié. Et dans ce ralentissement, une autre forme de clarté émerge. Pas une clarté qui explique, une clarté qui apaise. Tu n'as pas besoin d'aller quelque part pour avoir de la valeur. Tu n'as pas besoin de progresser sans cesse. Tu peux juste être. Et ce être-là, c'est déjà beaucoup. C'est immense, même si c'est discret. Laisse-moi te dire encore une chose ce soir. Tu n'as pas besoin de réparer tout ce qui est brisé. Oui, certains liens se sont défaits. Oui, certaines erreurs ont été commises. Oui, des choses auraient pu se passer autrement. Mais tu n'as pas à tout recoller. Parfois, il faut laisser ce qui est cassé rester cassé. Pas par indifférence, mais par respect pour ce qui est mort et pour ce qui peut naître ensuite. Un jour, j'ai voulu recoller une amitié fissurée. J'ai essayé, j'ai insisté, j'ai expliqué. Mais en moi, quelque chose savait que c'était fini, que ce lien-là avait vécu ce qu'il avait à vivre. Et en acceptant cela, j'ai pu faire de la place pour autre chose. Pour une relation plus juste, plus paisible, plus vivante. Tu n'as pas à réparer ce qui ne demande plus à l'être. Tu as le droit de laisser partir. Et ce n'est pas un abandon, c'est un acte d'amour. Ce soir, dans le calme, regarde doucement ce que tu tiens encore entre tes mains, par habitude, par peur, par culpabilité. Et demande-toi, est-ce que cela mérite encore une place dans ma nuit ? Si la réponse est non, tu peux ouvrir les doigts. Tu peux poser cela doucement, sans bruit, et continuer plus léger. Je suis toujours là si tu veux. Encore un peu, encore quelques pas ensemble dans cette nuit pleine de présence. Tu n'as rien à prouver. Je sais, ce n'est pas facile à croire. On nous a appris dès l'enfance à mériter, à justifier, à montrer qu'on est assez intelligent, assez gentil, assez utile. Mais ce soir, ici dans ce silence, tu n'as rien à prouver. Tu es déjà suffisant, pas parfait, pas terminé, mais suffisant. Il m'a fallu des années pour l'accepter. Je vivais comme si j'étais en permanence observé, par un regard invisible, un juge intérieur. Et ce regard me disait toujours « pas encore », « fais un peu plus », « sois un peu mieux ». Et puis un jour, j'étais seul, dans un lieu calme, au bord de l'eau. Il n'y avait personne. Personne à impressionner. Rien à réussir. Juste le vent, la lumière, le silence. Et là, j'ai senti pour la première fois, peut-être, ce que c'est que d'exister sans but. C'était étrange, un peu déroutant, mais profondément libérateur. Tu n'as rien à prouver. Pas ce soir. Pas maintenant. Pas ici. Tu peux juste être ce que tu es, même si c'est flou, même si ce n'est pas abouti, même si ça tremble. Tu n'es pas un projet. Tu es une présence. Et il y a une autre chose que j'aimerais te dire ce soir. Peut-être que tu l'as déjà entendu, mais ce n'est pas grave, car certaines vérités doivent être répétées doucement jusqu'à ce qu'elles s'enracinent. Tu es digne d'amour. Pas quand tu réussis, pas quand tu es calme, pas quand tu es productif. Maintenant, tel que tu es, même avec les doutes, même avec les fautes, même avec ce que tu caches. On croit parfois que l'amour doit se mériter. Mais l'amour vrai, celui qui nourrit celui qui guérit, ne se négocie pas. Il te reconnaît dans ce que tu es de plus vulnérable. Et il reste. Tu n'as pas besoin de t'arranger pour être aimé. Tu as juste besoin d'oser être vu. Et si tu n'as pas encore trouvé cet amour-là à l'extérieur, alors commence doucement à le cultiver en toi. Sois celui ou celle qui reste. Quand tout le reste s'agite, sois celui ou celle qui dit « je suis là ». Je t'accueille, même comme ça. C'est peut-être la chose la plus courageuse que tu puisses faire, t'aimer dans l'imperfection. T'aimer dans le doute. T'aimer, même si personne d'autre ne le fait pour l'instant. Et tu verras,
l'amour viendra. Parce que tu l'auras semé là où il compte vraiment à l'intérieur. Si tu veux, on continue encore un peu. La veillée n'est pas terminée. Et il reste encore des choses à déposer. Tu n'as pas à toujours aller mieux. Ce soir, j'aimerais te libérer de cette pression douce, mais tenace, celle de guérir vite, de grandir vite, de t'améliorer sans cesse. Tu peux simplement traverser, sans but, sans échéance, sans attente. Il y a des jours où tu avances, et d'autres où tu t'arrêtes. Et il y a même des jours où tu recules un peu sans comprendre pourquoi. Mais tout cela fait partie du chemin. Un chemin vivant. Plein de virages, de retours en arrière, de pauses imprévues. Un jour, je me suis senti triste, sans raison. Je cherchais une cause, un mot, une explication. Je n'en trouvais pas. Alors j'ai cessé de chercher. Je suis resté avec cette tristesse, comme on s'assied à côté d'un animal blessé, sans le toucher, sans le forcer. Juste là, et peu à peu, elle a changé de forme. Elle s'est mise à respirer différemment. Non pas parce qu'elle était résolue, mais parce qu'elle avait été vue, entendue. Il n'y a pas de raccourci vers l'apaisement. Il n'y a que la présence. Et ce soir, tu es présent. Et c'est tout ce qu'il faut. Il y a aussi cette illusion douce mais dangereuse, celle que le bonheur est un état constant, une destination, un point d'arrivée. Mais le bonheur n'est pas un endroit. C'est un mouvement, un sentiment fugitif, un rire dans l'inattendu, un silence plein au milieu du bruit. Tu n'as pas à le capturer, tu n'as pas à le retenir. Tu peux juste le reconnaître quand il passe près de toi et lui dire merci. Je me souviens d'un jour d'automne. J'étais seul, assis sur un banc. Il n'y avait rien d'extraordinaire. Le vent faisait tomber les feuilles. Une lumière douce filtrait entre les arbres. Et j'ai senti une paix étrange, une joie nue, sans raison. Ce n'était pas l'euphorie, ce n'était pas l'excitation. Juste quelque chose qui disait « c'est bien maintenant ». Et c'est tout ce que le bonheur demande parfois. Qu'on le voie, qu'on l'écoute, et qu'on le laisse passer sans l'emprisonner. Ce soir, peut-être qu'un fragment de cette paix glissera jusqu'à toi. Peut-être que sans comprendre, tu sentiras un allègement, une présence, une chaleur discrète. Alors laisse la nuit t'envelopper, laisse les questions se poser, laisse les réponses dormir. Je suis encore là, et si tu le veux, nous pouvons continuer ensemble. Tu n'es pas seul, même dans le noir, même quand personne ne te répond. Même quand les messages restent sans réponse, les bras sans chaleur, les silences sans écho. Tu n'es pas seul, car ce que tu es, au plus profond, est relié. Relié à quelque chose de plus vaste, de plus ancien, de plus doux. Je ne sais pas comment tu l'appelles. Certains disent l'âme, d'autres l'univers, ou simplement la vie. Mais cette chose, elle est là. Elle ne parle pas fort. Elle ne promet rien. Elle n'impose rien. Elle t'accompagne discrètement comme une ombre lumineuse. Elle t'a vu tomber, perdre crier, t'enfermer. Et elle ne t'a jamais quitté, même quand tu pensais que tout était vide, même quand tu doutais de ta valeur. Elle restait là, en silence, comme une main tendue dans le noir que tu ne voyais pas encore. Tu n'as pas besoin d'y croire pour qu'elle existe. Tu peux simplement t'ouvrir à l'idée que, peut-être, tu es porté un peu. Peut-être que ta douleur a du sens, même si tu ne le comprends pas encore. Peut-être que ton chemin n'est pas un hasard, même s'il semble chaotique. Peut-être que sans le savoir, tu es exactement là où tu devais être pour apprendre quelque chose d'essentiel. Un jour, j'ai marché seul dans une forêt au lever du jour. Il n'y avait personne. Juste la brume, les arbres, les feuilles humides. Et j'ai senti une paix étrange, presque irréelle. Comme si tout me disait « tu fais partie de tout ça ». Et cette sensation, depuis, ne m'a jamais complètement quitté. Elle revient parfois discrète quand je suis fatigué ou perdu ou trop dur avec moi-même. Elle ne crie jamais. Elle chuchote « tu es en vie ». C'est déjà un miracle. Ce soir, je voudrais que tu entendes cela. Même si c'est flou, même si c'est trop doux pour ton esprit fatigué. Tu es en vie, et c'est précieux. Même si tu ne fais rien, même si tu doutes, même si tu pleures,
tu es en vie. Et peut-être que cette simple vérité peut devenir une prière silencieuse, un geste d'amour, un début de paix. Demain reviendra avec ses formes, ses rythmes, ses attentes. Mais ce soir, il n'y a que toi, et ce souffle, et ce silence, et cette lumière faible mais persistante au fond de ton être. Si tu veux, je te guiderai encore une dernière fois. Pour conclure, pour t'embrasser de loin avec des mots. Reste là encore un peu. Ne précipite pas le retour. Laisse-toi flotter dans ce moment suspendu. Tu as écouté, tu as traversé, tu as accueilli. Et même si tu n'en ressens pas encore les effets, quelque chose en toi a bougé. Parfois, le changement est si lent qu'on ne le voit qu'après coup, comme une saison qui s'en va sans bruit. Souviens-toi, tu es plus vaste que tes peurs, plus vivant que tes doutes, plus précieuse que tu ne l'as jamais cru. Et tout ce que tu as entendu au fil de ces veillées, ce ne sont pas que des mots. Ce sont des graines de patience, de clarté, de paix. Elles germeront à leur rythme. Tu n'as pas besoin de les arroser chaque jour. Tu n'as qu'à vivre, avec un peu plus de tendresse, un peu plus de silence, un peu plus de présence. Et peut-être qu'un matin, sans savoir pourquoi, tu te sentiras plus léger, plus enraciné, moins inquiète. Et tu ne sauras pas d'où cela vient, mais ce sera là. Avant de te laisser dormir, rappelle-toi que tu peux revenir ici quand tu veux. Tu peux réécouter, ou simplement t'allonger en silence et laisser résonner ce que ton cœur a retenu. Et si une phrase t'a touché, si un instant t'a accompagné, garde-le près de toi, comme un petit galet dans ta poche, un souvenir calme, un ancrage discret. Je suis honoré d'avoir veillé avec toi, et même si nos voix ne se croisent plus après ce soir, sache que tu n'es jamais vraiment seul dans ce voyage. Il y a une part de toi, très ancienne, très sage, qui sait déjà tout cela. Moi, je n'ai fait que te le rappeler. Maintenant, repose-toi. Laisse les mots s'éloigner doucement comme des feuilles sur l'eau. Et si le sommeil vient, accueille-le comme un vieil ami, sans force, sans attente. Bonne nuit, dors bien, et n'oublie pas, tu es déjà en chemin.